Malaysiattú kessú báiyainde añáttu bar bar sual gorédde ki, aññí honó uggúa honó refugee help agencyr member né. Yáni Malaysiar mazé asé dé refugee endilla help agency, éçiyar bútore honó uggúa honó member né, en hoiyére bar bar sual gorér. Toi aijja onoráre full information yá video mazé dibálla buli kucíc gorim. Tólla buli onorá zetará niki Malaysiar mazé táko, onorálla buli e video gán bicí zorurot óibo. Tólla buli hár uggúa báiye e video gán cúruttu loi ahér saibálla kucíc goríban. Agor channel mazé noya aiccé óile channel gán subscribe goríban, ar e video gán like, comment, share gorí diban. Assalamu alaikum. Aññí óilam dé MS Belal. Alhamdulillah, aññí bála así. Acá gorí onorá ze zeçé asón bála asón gorí. Há, bilkúl aññí hoói fari. Añára ze thaim mazé noya noya Malaysiar mazé zai, card faibon gán, card gán loi faron gán bicí hoctho. Yíanolla buli añára kessú kessú báiyainde noya noya zai mottor, aññí ótoba English fori zani no zani. Kintu aññí ki gorí, endilla Google ókkolor mazé, endilla YouTube ókkolor mazé aiyóre ki gorí, search gorí, kiyólla hoilé refugee card gán hondilla gorí loi faijjum, hondilla processing loi apply gora foribó, hondilla gorí interview diya foribó, endilla kessú information hásil goríbolla buli añára hár uggúa báiye ki goittó sai, mane endilla social mediar faida uthaibolla sai technologyr. Kintu yián bilkúl sóiyi, bilkúl one sóiyi rastar mazé giyón. Kintu one zodi search gorón dé éçe en hoilé, éçe zodi ore sóiyi official website or mazé foijjén hoilé UNHCR or, one ki faiban dé, faida tuli fariban dé. Ar na, agor endilla zodi ore kessú fake channel or mazé foijjón gán hoilé, fake website or mazé foijjón gán hoilé, onor time gán luksán ói zaiboi dé, ar onor acá gán báñgibo dé, ar honótte one honó dóronor kessú ki no faiba, information hásil gorí no fariba. Zeéndilla niki onorár uggúa website or link ó aní diyum, tole description ot di diyum, onorá ente zaiyóre check out gorí fariba, ibáre sai fariba. Website gán nam raikké dé en hoilé Refugee Help Agency, en hoiyóre ki raikké, nam raikké, especially ore Malaysia lla buli hoiyóre ki raikké, nam gán raikké. Of course, yián ekkán bála hotá, one zodi honó knowledge táke dé en hoilé, one ar ekzonore share gorí faron en hoilé. Kintu mor báiyain, onorá check gorí sai faron, website ibár mazé honó dóronor ki nái, endilla information onolla, añálla, refugee lla hál táibo dé endilla ki nái, information nái. Aró ete zodi ore aññí uggúa zodi ore office or staff óiyi en hoilé, aññí yó honoráre honótte endilla publicly aiyóre, endilla website banaiyóre, endilla publicly aiyóre ki gorá no za, iín share gorá no za. Kiyólla hoilé yián office or staff ókkolor policy mazé nái. Tólla buli ar gorá no za. Ar yiánottú aró añára UNHCR or mazé zein ham goré dé asé, iín alok alok department ókkolor mazé alok alok ham ókkol goré. Zeéndilla niki ore ekzone interview goríbo, ar ekzone interview yíanore check goríbo, ar ekzone verify goríbo, ar ekzone card dibo, endilla alok alok department ókkol, endilla processing ókkolor mazé ki gorí dé, ham iín gorí gorí ore za dé. Añár department or hotá arek department e no zanibo, arek department or hotá arek department e no zanibo. Agor zane dé en hoilé yó ki no goríbo, onoráre share gorí no faribo. Kiyólla yián office or policy r hélaf. Tólla buli honó uggúa endilla office ot ham goré dé maincé onoráre ki no goríbo, share bilkúl no goríbo. Yián to clear, toi onorá hár hondilla maincóttu iínor information hásil gorí fariba en hoilé, zeéndilla endilla website ókkolor mazé zaiyóre onorá search gorí official website ottu zaiyóre hondilla gorí apply keén keén goré dé iín sai check gorí sai fariba. Ar yá baade onorá zetará niki ore endilla yar age office ot ham goijjíl, ehón ham no goré, endilla furan manúic táke dé óile etarattu zani fariba. Ar yá baade endilla card fa félai dé endilla maincé hondilla gorí processing gorí apply goijjé dé, yiáno zani fariba etarattu. Toi aññí especially ore e website ibár kiyólla hotá hoór en hoilé, website ibár mazé bout báiyainde añáre ki gorér, message gorér dé ki website ibálla buli hoiyóre. Yián kiyólla gorér en hoilé zainto mone hoó dé onoráttu ki gorí ki gorá foribó, scroll down gorá foribó. Scroll down goríle mottor onorá tinnán ki diba, photo dekiba. Photo gán añára foila cúrut táke dé óile uggúa Hares, ar uggúa óilde añár nam, yá baade ar uggúa malafua uggúar nam. Toi zibá foila cúrut asé, ibá óilde website ibár ki owner, owner bóle. Toi éçe nam lekí diyé, añár nam gán óilde IMA MS Belal, añár namor spelling gán óilde sóiyi gorí no lekí. Ar lekí dé ki Refugee Help Agency r member en hoiyóre, hé na, lekí. Toi website ibá aññí bilkúl hoói no fari. Website ibá kiyólla banaiyé dé, añár photo kiyólla estemal goijjé éçe, iín I don't know anything about that. Toi añáttu bar bar báiyainde sual yián goré dé ki one hone refugee r endilla office or manúic né, ar zodi ódde óile añáráre ki goró, modot goró, card gánolla, endilla endilla hoiyóre. Te mor báiyain, onoráre mui zanai di somot dóle, mui bilkúl no endilla, mui kessú no zanom, mui Nepal or mazé tákom dé, mui Malaysia mazé ki no gorom, no tákom, etolla buli mui inor babote kessú no zanom. Ze bái uwe niki añár photo yián use goijjé, ete óilde misuse goijjé dé, without añár permission sára, aññí bilkúl no zani fán gorí ki goijjé, use goijjé. Te mor bái, mui onoré hoóm dé, onor website ibár zoriya, one zendilla niki báiyaindóre WhatsApp or mazé, WhatsApp ókkolor mazé hoór call gorí gorí ore, onoré ki diyum, mani aññí entukkán certificate diyum, entukkán endilla cíka diyum, endilla endilla. Zetará niki etará añáre hoiyé dé, zetará añáre WhatsApp or mazé ki goijjé, message goijjé, etará hotá iín endilla gorí zanaiyé añáre. Te mor bái, mui onoré request gorim dé ki, zette mor aññí uggúa content creator hísabe añáre bout báiyainde zane dé asé, añár video saá dé asé Malaysia ttu, tará zette mor añár face ore siné, Tólla bóli onottú cis yián no gorón accíl, one goijjón ar añár foto gánore please meherbani gorí one ki gorí felon, lamai felon. Kiyólla hoilé onor website ibár zoriya bicí maincór ki ór, acá, ummid, inoré ki forer, asór forer, yián ekká bicí bura asór, bicí bura añáttu laiggé. Tólla bóli onottú request gorí agottú lóti añí ehón, agor one zodi ore añár message fúnnon hoilé hámaka ki gorí felaiban, añár foto gán hátai diban entu hámaka. Ar mor báiyain, onorá yó zetará video sór, endilla endilla help modot sór, onorá ki no goijjón, endilla fake channel inoré, fake website inoré bórusa bilkúl no goijjón. Yiánottú manúic uggwar acá hoó de yián ekkán bicí boro cis. Ekkán acá rakón, yián ekkán boro cis. One acá yiánoré ki goródde, báñgodde, ar onoráre onorá time pass gorí fon óibo, onorár card gánolla onorá alok torika loiré, alok cis loiré ki gorón, giya gorón, onorá card faibolla, apply goríbolla kucíc gorón. Endilla website ókkol inoré bórusa goríyoré honótte ki no goijjón, boi no táikkon. Ar mor bái, one yián zano né, one añár foto gánore añár permission sára estemal goijjón de yián, añí onolla bóli hondilla gorí action loi faittam de yián. Social media mazé añár public property en ói en hoilé yó no ni, one honó endilla without permission sára ki gorí no fare, use gorí no fare de yián one becók hoi fariba de óibo. Tobu one kiyólla use goijjó. Kintu añí onolla honó endilla action no loi aijjó, no loibar agottú onottú request de ki one añár foto gán ki goró, meherbani gorí hátai do. Añí bilkúl no sai de ki añár zoriya ar uggwá manúic hoctó fok, yiánolla bóli goré. Te acá gorí ehón ziín onorá báiyain añáre message or mazé comment goijjíla, WhatsApp or mazé, yián clear óiye bóli goré. Aijjar video uwá óilde eddúr, e video uwá yó oinno maincé zani fare fán gorí, zeddúr fare eddúr ki gorí do, share gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you in the next video.